I tōna tikanga kia panaia a Minita Miriama Solomon e 81 ngā tau, i tōna whare i Pukewīwī i te rā nei, e 40 tau ia e noho ana ki taua whare i raro i te maru o te kaupapa tāke, take Māori o ngā wā o mua. Nā, ko te take i kore ai a Toitū te whenua i whakamana i te panatanga ōna i te rā nei, nā te mea i waeahia atu rātou e te Rōpū Torangapū Māori. Kei a Peata Melbourne ngā whakamārama. I waho atu o te kāinga o Miriama Solomon, he kōrero rāhui. Nā Matiu Rata tēnei whare e whiwhia mōna i te tau 75 i raro i te mana o te Tari Take Māori. Ka mau mai rata ki au, kia hou atu koe ki te whare raka, kaua koe nuku. Nōu tēnā kāinga. Ki konei ia whāngaihia wana tamariki tokowhitu me wāna mokopuna mō nā tau 41. Heoi i roto i nā tau 90 i riro i a Te Puni Kōkiri te mana whakahaere i tēnei whare, whai muri ko te Tari o Land Information. None of that change of legal title was communicated to the tenants, so Aunty didn't didn't know that that had happened, neither did Uncle Mac. I tae nā reta pana mai a Land Information ki a Miriama mai i te tau 2005, te tau i mate ai tōna hoa rangatira. Ko te tohu o te reta i tae ina tata nei kia puta ia i tōna whare i tēnei rangi i te iwa karaka. I roto i ngā tau 10, koinei te wā tuawhitu kua tae tētahi reta pana ki a Miriama Solomon. Heoi, kāre i tutuki ngā kōrero o te reta e ngā kaireti whare, me te aha, kāre anō kia tutuki i ngā kōrero i tēnei rangi. Tuku mai e hōhā ana ki a rātou. Tō rātou kore take. Tō rātou mahi te, ki a au, tō rātou mahi, tino taunga ana rātou ki te tūkino Māori. I tae hoki wana kōrero ki te Pāti Māori i tērā wiki, nā rātou te Minita a Louise Upston i tonoa kia tau ai i nā mahi pana i a Miriama mō nā rā 90. He mahi e tautokongia ana hoki e te Minita Take o Tāmaki Makaurau o Reipa. Well I say to the Minister, Louise Upston, how would you feel if this was your 81 year old mother being thrown out on the street just so the government can redevelop this property and make a dollar? Mō tēnei wā kua hiki te taumaha i runga i a Solomon, heoi kāre anō kia oti te whawhai. Āianei nō, ko kore, ko, he tiata neki ko mea mai ki au, e, e, pēnā, pēnā au e pai ana, e, mā rātou he rapu mai he kāinga mōku. Te oko mea atu kia pai au ki tērā kāinga, ki a ōku mokopuna katoa me ūku tamariki, ā, ko pai. Pēnā ka kore, horo kau ko te nuku. Hei tērā wiki ka haria tōna take ki te Taraipiunara, ki reira ka tīmata i tōna whawhai kia noho tonu ki tōna whare. Te Ata Melbourne, Te Karere.